штирох основних школох у општини буду ходзиц 113 дзеци миґрантох змесцених у центру Адашевцох и на Принциповцу. На процесу уключованя дзецох миґрантох до образовного систему на локалним уровню роби Министерство образованя зоз Министерством здравя, Министерство за роботу, занятосц, социялни и борецки питаня, Комесарият за вибеженцох и миґрациї и УНИЦЕФ, цо найлєпше гутори о одношеню Влади Републики Сербиї о тим питаню. Недельковичова наглашела и же кажде дзецко ма право на образованє, же би ше нє шмело дзеци дзелїц на беоґрадски, миґрантски и шидянски. Министерство препознава причину за страх родичох пре нєподполне информованє у стредку и поєдинєчних искуствох зоз миґрантами, медзитим то нє шме буц причина же би ше дзецом миґрантох ускрацело право на образованє.